buenas mis felinos y felinas, as. Hoy os voy a contar un cuento, se llama Pajón Christmas, Offering Christmas. Tra la la la, trilulela, tra la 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 li, truli, tra la. Bueno, ¿qué tal mis felinos y felinas? Estamos aquí en otro vídeo más. La Navidad ha pasado. Bueno, todavía no, hasta que empiece el año, la Navidad os pueden seguir. Los Reyes Magos vienen de camino. Algunos tienen a Papá Noel, otros tienen al lechero, otros tienen a sus papás, y etc, etc. Voy a mirar, por cierto, que la cámara... Vale, la cámara tiene color, perfecto, no hay ningún problema. Y os voy a contar un cuento, ¿vale? Esto es un cuentecito de un pingüino, ¿vale? Que quiere celebrar la Navidad, pero no puede celebrar la Navidad. Así que no me voy a enrollar más y empezamos el vídeo. Vamos a ello. Está en inglés, por cierto. It was the night before Christmas, in a place white and cold, a cute little penguin was out for a stroll. Qué bonito pingüino, tío. Along, filled with glee, filled with joy. In his flipper he cradled his favorite toy. Little did the penguin know that on this fateful day, a cold breeze, a gust of wind, ¿cuánto viento? Would no. blow his favorite toy away. Era un pesadito, so he ¿no? looked and he looked, his beak covered in frost. He looked up from his search and realized, oh no, I am lost. Era un pescadito, ¿no? Envuelto en regalo. ¿Puedo manejarlo ya? Pues sí. Qué bonito, tío. Se ve bastante bonito. Not only his toy, but his path sí, was gone too. Los FPS se bajan cada vez que muevo la cámara. And poor little penguin knew not what to do. Vale, ¿tengo que buscar en esta zona tan grande el regalo o simplemente tengo que avanzar hacia adelante? So he began walking with no hope in sight. Empieza muy cuco, ¿eh? Until from a distance he could see a small light. Me gusta el diseño del pingüino, ¿eh? O sea, es como muy cuco, tío. Las patitas, sí, mira las patitas. Vale, imagino que tendré que ir en... ¿Eso es una casa? Es una casa igual, ¿eh? Puede que haya dos finales si encuentro... As he moved ever nearer, it was clear. It was a home. Puede que si encuentras el regalo hay un final y si vas a casa sin el regalo hay otro. Vamos a probarlo. In the front, you could see a small gnome. Vamos a probar. Para para pa para pa pa. Ah, no es un duendecillo lo que hay ahí. Duendecillo, he perdido el regalo. The gnome shoveled this way and that and was squinting. David el gnome. Muttering, fiddlesticks, they have gone missing. He dug in the snow as the penguin, quite shy, cleared his cold little throat and said, Mister, might I ask your help? I don't know where I am. I am lost. I can't find my way through the snow and the frost. The gnome said, I would like to help you. I would, but my glasses are gone and my sight isn't good. If I could but find them, if they could be found, then I could assist you. They must be around. Where did you have them last? Asked the penguin, so cute. The gnome thought and answered, While gathering fruit, I was out picking berries, and the snow, how it fell. It frosted my lenses. I couldn't see well. I removed them to wipe them, but they slipped from my hand. And now they are gone. So you must understand that were I to guide you, you might go astray. If I can't find my glasses, I can't see the way. The little penguin felt sympathy for the sad, sightless gnome, and he set out once more. But instead of attempting to get home, he would look for the glasses the gnome had misplaced. Mira, no queda en el aire, está bien pensado. Maybe this rock was the place where he'd find the gnome's glasses, but no, they were nowhere behind. Estaría bien eso que estuviera un poco... Estuviera subtitulado, que fuese en inglés, porque es que no entiendo. O sea, no entiendo el inglés en ningún sentido, pero al menos si lo leo... Si lo leo, puedo entender alguna palabra o dos.
Vale, que subir ahí arriba, fijo. The berry bush seemed like a wise place to search. And there, on a branch, like a bird on its perch, sat the glasses, just where they had fallen. Ah, las gafas. Las gafas. And turned back to go. ¿Qué es lo que necesita, no? El gnomo. Se ha perdido las gafas. ¿Ves? Si hubiera leído glasses, hubiera entendido quiere las gafas, pero... He'd get back to the gnome and return him his sight. Then, once again face his disheartening plight. Being lost wasn't fun, but the penguin was glad that he'd gotten to help and was happy. El día de la alegría, tra la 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 la. Que me encanto, Toma tus putas gafas. Why, you found my glasses. The tiny gnome cried, I can't thank you enough. Will you join me inside? The penguin said, Thank you, but no, for I should try to find my way home through this cold, lonely wood. The gnome said, Oh, yes, you had mentioned before that you knew not the way to your very own door. Well, now that I see, I am happy to say those candy canes there, they will show you the way. Ah, hay que seguir, ¿no? Los candies, los caramelos, hay que seguir, vale. Me van a guiar. ¿Todo esto es para recuperar el regalo que hemos perdido o simplemente es para ir al final? Yo pensaba que igual, pues eso, que igual el regalo hay que buscarlo por donde se ha perdido. Aunque bueno, tendría sentido que solo que el juego no va a dar para mucho más. Pero bueno, por cierto, no hablo mucho cuando hablan, porque ya que no está subtitulado, a menos que entendáis lo que dicen, si entendéis un poco el inglés. Yo como no lo entiendo, pues... Si estuviera escrito y lo leo, alguna palabra me puedo pillar. Continued to walk down the track. When he came to a crossroads and taken aback, he tried to decide which direction to go. But without a clear answer, just stood in the snow. You look like a guy who's in need of a came a voice, and the penguin did not understand where the voice could have come from. For no one was there, save for three mounds of snow piled up in the air. La Naila tiene down here, said the voice. Turn those peepers down south. I may look like pebbles, but I'm really a mouse. On the ground lay some buttons, a carrot, some stone, which moved as it chattered in the snow on its own. You need some guidance, said the stones, and I reckon we can work something out if you give me a second. Put those there bits that you see in their place. You get your directions, then I get my face. Ah, amigo. Tengo que hacerle la cara. No, vamos a hacerle la cara bien, ¿vale? Vale, vamos a hacerle... La nariz aquí. As a face maker, you've got impressive technique, said the snowman. And look, now we both got a beak. Much better, he said. Vamos a hacerlo un poco asimétrico, tío. Let me take a good look at you now that I can. No lo hemos hecho mal, ¿eh? Le he puesto la cara bastante bien, ¿eh? He thanked his new friend and said, Look, I am sure that you won't have no trouble if you go. Se mueven donde los he puesto, ¿eh? No está mal, ¿eh? Yo me imagino la gente poniéndole cara de mierda. Ah, lo voy a pillar. Si le hubiera puesto una cara de mierda, seguramente que me envía por el lado más más largo, ¿no? Le he puesto una cara bonita y me va a enviar por el lado. Penguin did not stick around, wait or dawdle, and set off at once to the right with a waddle. But though he walked on just as fast as he might, soon dusk was upon him, and thereafter. Hostia, las manitas también dejan huellas, ¿eh? Ojo al dato, ¿eh? Ojo al dato que las manitas o no. Why, it's too dark to see, said the bird with a chill, when he tripped. Oh no! And he slid
down the side of a hill. ¿Puedo saltar? Pues salta, salta. No, no, no salta. ¿Por qué se está apagando todo? ¡Socorro! Deep in the woods. Superaventura del pingüino. All alone, frightened and tired and chilled to the bone. Ahí hay algo. The poor little penguin, under stars bright and twinkling, no es una piedra. Was certain he heard far away a light tinkling. Hay un edificio, was ¿no? The sound he heard. Was it ice in the trees, or perhaps running water, or a lyrical breeze? As he moved ever nearer, though it seemed far away, la luna he felt sure it was bells, like you'd find on a sleigh. The penguin was moving past branches and bark when a man turned around and stepped out of the dark. No me lo creo. The man said, "My goodness, you're only a child." Ahora se vuelve un juego de terror. Penguin out here in the wild. Y me quiere comer. It wasn't on purpose, said the cold little bird. Perhaps, said the man, I could see you chauffeured to your home in my sleigh. For unless I am wrong, it's the next on my route. Vale, and no. And the trip bueno. Won't take long. Papá Noel, bueno. ¡Oh, oh, oh! ¡Feliz Navidad! Waving goodbye to the man dressed in red, the penguin was eager to climb into bed. He was glad to be home, but his grief was still there. Pero he perdido mi regalo, tío. His toy remained lost in the cold winter air. ¡Esa es mi mamá! ¡Mamá! But his mama was waiting. Mambo. With a blanket and tea, there were songs in his heart and bright lights on the tree. Pero he perdido mi regalo, Even tío. Without his toy, he could hardly believe just how happy he was on this cold Christmas Eve. Tengo un regalo. Santa. Bueno, pues Orjan Lopez. Es un bonito juego, ¿eh? O sea, vale, no, que es el que habrá puesto, ¿no? La voz, ¿no? Es un bonito juego, ¿eh? Fuera bromas, me ha gustado, me ha parecido bonito, tío. Me ha parecido cuco. Bastante cuco, la verdad. Estas serán todas las personas que habrán hecho, ¿no? El juego. Vamos a ver qué pasa si voy por el otro camino o si le hago una cara fea, ¿vale? Es lo que voy a hacer, así que nos vemos en unos segundos. Bueno, mis felinos y felinas, no te deja ir por otro camino. No veo que puedas hacer otra cosa más. No encontrar el regalo, o sea, me imagino que el regalo no está. Simplemente es avanzar hacia adelante, escuchar la historia, que por desgracia no se entiende y no está traducida al español. Así que yo, pues, no, pero bueno, me intento callar para que vosotros lo podáis escuchar. Es un juego navideño, es bonito, es cuco, no tiene más. Puedes pagar por él o puedes no pagar por él. Eso ya lo que queráis, os dejaré abajo el link de la descripción. Pues si queréis jugarlo vosotros, que habéis visto que no tiene nada, prácticamente es avanzar y ya está. Pero igual vosotros descubrís algo que yo no he hecho. A ver, me parece bonito. Esto sí que es un indie chiquito, pequeño, hecho por pocas personas. Pero bueno, hacer esto ya, pues... Hacer esto ya tiene su pequeño trabajo, o sea, no creáis que la nieve se hace así porque sí, o sea, me ha parecido bonito. Uy, me he puesto verde de repente en la cámara, pero no, es igual. Como he dicho, os dejaré abajo el link en la descripción para si queréis descargaros el juego, jugarlo vosotros. Y nada más que decir, pues que las navidades ya han pasado, lo sé, porque esto se sube el domingo. Pero ho, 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 feliz Navidad a todos los que estáis viendo este vídeo. Y por si acaso, pues feliz año nuevo, por si no os puedo felicitar. Pero bueno, ya pondré en la comunidad, pondré feliz año nuevo a todos vosotros. Pero aún así, feliz año nuevo a todos los que estáis viendo este vídeo. Y que espero que tengáis un mejor año. Espero que os hayan traído regalos bonitos a todos. Y poco más que decir, a ver si eso, el año que viene es mejor para todos. Subimos un poquito de suscripciones para mí, el coronavirus se marcha, nos hacemos ricos todo el mundo. Y nada, ahora sí me despido y hasta la próxima. ¡Ho, ho, ho!